hkyi ba nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sara shangun na made ai. Haleluya. Yawng ngwi pyaw simsa ai nhtoi rai u ga. Karai Kasang a chyeju kata hta e anhte kalang mi bai hkrum tsup lu let, Karai Kasang a mungga hpe hkam la lu na ahkying aten jaw ya ai, Karai Kasang a mying ningsang ang nga u ga. Jang gaw dai na mung kalang bai mungga hte rau n-gun jaw mayu ai. Jang e, anhte rau sha n-gun jawm la na matu mungga ga baw gaw, Karai Kasang hpang de sit shang wa ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Ndai mungga hpe rai n tsun shi yang, langai mi shawng tsun mayu ai, jang gaw, kaw hpe tsun mayu dang, lani mi na aten hta e, si sara wun ni, si sara wun, wa si si ai si sara wun langai mi gaw, wa machyi ai masha langai mi gaw si wa si ai, si wa si ai ahkying aten hta si si ngut ai hpang e, si wa si hkam la ai masha wa gaw, Karai Kasang e chyeju kaba sai, ngu na shi tsun ai shaloi, dai si si ya ai sara wun wa gaw, si sara wa gaw, hpa baw tsun ai nga, Karai Kasang mung kaja nga ai, ngu na san ai. Karai Kasang mung kaja nga ai, nga san ai shaloi, ndai machyi masha ngu na wa gaw, nga ai, Karai Kasang mung kaja nga ai, ngu tsun ai aten hta, si sara wun wa gaw kaning bai nga ta nga yang e, Karai Kasang ngu ai kaja nga yang hpa majaw, ndai anhte a mungkan hta n simsa taw ai hpa majaw majan ni byin taw nga ai, ngu na e, machyi masha hpe san ai. Dai aten hta machyi masha wa gaw shi, si sara wun hpe ga langai mi san ai, kaning nga san ai ta nga yang e, yang e da, nang gaw ya aten hta si, ning na wa machyi ai ni hpe si ya lu ai si sara, ya sara nang nga ai n re i? Nga ai. Dai gaw, wa machyi ai ni hpe si si ya lu ai si sara nga nga ding nga hpa majaw, anhte grup yin hta, anhte a makau grup yin hta hpa majaw, ning na machyi ai masha ni, wa machyi ai masha ni, amyu myu na machyi ai masha ni, hpa majaw law nga taw ai, hpa majaw law wa ai, ngu na san ai. Dai aten hta si sara wa gaw hpa baw tsun ai i nga, shanhte myi ngai kaw n sa nga ai gaw, ngai kaw sa yang gaw, shanhte hpe ngai si si ya yang, shanhte mai na rai nga ai, nga tsun ai i. Dai hte maren, dai shaloi e, dai si si hkam la ai machyi masha wa gaw hpa baw tsun ai i nga yang e, dai zawn sha re ai da, dai ni anhte Karai Kasang nga ai, rai timung, anhte shinggyim masha ni wa Karai Kasang hpang de n sit sa wa re majaw, Karai Kasang hpang de n du wa re majaw, dai ni anhte ga e simsa lam n nga ai, majan ni hta anhte hta byin ai majaw, dai a majaw re, Karai Kasang nga ai, rai timung, dai ni anhte mahtang Karai Kasang hpang de n sit sa wa ai majaw, ndai lam ni byin taw re, Karai Kasang hpang de anhte n ni kahtep wa ai majaw re, ngu na bai tsun dat ai. Dai shaloi si sara wun wa hpa n lu tsun mat ai, ni hpa n lu tsun mat ai. Yang gaw dai zawn sha, ya aten hta n-gun jaw mayu gaw hpa ta nga yang e, dai ni anhte Karai Kasang hpang de sit sa wa na matu grai ahkyak nga ai. Dai ni anhte dinghkrai, asak hkrun lam, anhte a makau grup yin ni, anhte shinggyim masha yawng mahkra hte gaw, Karai Kasang hpang de e sit sa wa na matu, Karai Kasang hpang de sit shang wa na matu, grai ahkyak ai aten rai nga ai, ngu hpe e, n-gun jaw mayu ai. Chyum mungga daw langai mi hpe hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 11, kaji 28 hpe hti mayu ai. Hkyi ba la nna, lit li gun ai ni yawng hte, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Hkyi ba nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Yesu tsun ai ga, Karai Kasang anhte hpe ga sadi jaw da re. Dai ni mungkan masha yawng hkra hte gaw, mungkan lam kaw sha, mungkan a matu sha, anhte shakut nna, tinang a matu sha, anhte shakut nna, shakut nna, dai ni anhte mungkan masha yawng hkra hte gaw, grai hkri ba taw ai, grai lit li taw ai. Myit ru ai lam ni sha anhte kaw nga taw ai, myit n pyaw lam ni sha anhte kaw byin taw ai. Dai ram anhte hta dai hku byin taw nga timung, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang hpang de n sit sa wa ai sha, tinang a myit ra ai, tinang a bawnu machye machyang shaw let, tinang na tinang shakut taw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte mungkan masha yawng hkra hte gaw hkri ba na lit li gun taw nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu anhte hpe tsun da ai ga gaw, hkri ba na lit li kun ai ni yawng hte ngai hpang de wa marit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Dai ni Karai Kasang gaw sadi dung ai Karai Kasang re ai, anhte hpe kaja wa sadi dung ai, anhte a ntsa hta sadi dung ai Karai Kasang re ai. Rai yang, dai ni anhte shinggyim masha ni hpa majaw, dai ni anhte Hkristan ni hpa majaw, myit hkri ba taw ai, lit li taw ai, hpa majaw, dai ni anhte hta lawt lam n lu taw nga ai, ngu gaw, dai ni Karai Kasang kaw mara n nga sa, ni anhte kaw madung rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsun da sai, ngai kaw wa marit, ngai kaw wa marit. Wa ai ni yawng hkra hte gaw, ban sa ai chyeju hpe hkam la lu na. Karai Kasang gaw anhte hpe shaga nga ai, Yesu gaw anhte hpe shaga nga ai. Shaga ai hte maren du yang gaw lu na, du yang gaw lu na. Anhte hpe kumhpa jaw na matu shaga yang, dai jaw ai kumhpa hpe anhte n sa la yang, anhte kumhpa n lu ai zawn, dai ni Yesu Hkristu mung dai ni anhte hpe shaga nga ai, hkri ba na lit li kun ai yawng hte ngai hpang de wa marit. Wa ai ni gaw Yesu hta, Hkristu hta, Karai Kasang hta sit shang wa ai ni gaw, dai ban sa ai chyeju hpe hkam la lu na re. Dai hta yawng lawm sai, myit si myit sa lam ni mahkra dai ni anhte hkam la lu na re. Yang dai ni anhte Hkristan ni gaw, Hkristan gaw rai nga ai, Karai Kasang a kasha re nga na gaw anhte tsun taw nga timung, Karai Kasang hpe anhte makau kaw sha tawn da ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam mahkra hte rau Karai Kasang hpe anhte n tsawra ai. Karai Kasang hpang de anhte n sit shang wa ai. Dai majaw dai ni anhte ni n lawt lu nga ga ai. Mungkan a tsinyam kata hta sha dai ni anhte myit ru myit tsang, myit hkri ba lit li nna dai ni anhte ni hkrat sum taw nga ga ai, hkrat sum taw nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni hpe e, n-gun jaw mayu ai, tsawra ai Hkristu a kahpu kanau ni, kanu kawa ni yawng hpe e, n-gun jaw mayu ai gaw, dai ni anhte ni hta hkri ba na lit li gun taw nga ai, dai ni anhte ni, dai hkri ba na lit li gun ai kaw na, ban sa lu na matu, lawt lu na matu gaw, Karai Kasang hpang de anhte sit shang wa ra nga ga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai, Chyum laika hta rawng ai mabyin langai mi hpe e hti mayu hku re. Dai gaw, Marku a laika daw kaba 4, kaji 35 kaw na hti mayu ai, 35 kaw na 38 ram du hkra hti mayu ai hku re. Dai gaw kaning nga tsun ai ta nga jang e, dai shani a shana du jang, shi gaw, anhte wora hkran de rap wa saga, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai rai nna, shawa masha ni hpe kau da nhtawm, shi kaman nga ai hte maren, shanhte gaw shi hpe li hta e shawn la mu ai. Li kaga mung shanhte hte rau naw lawm nga ma ai. Shaloi nbung laru kaba ru wa nna, hkaleng ni hta kaput bang wa ai majaw, dai li gaw hpring magang wa ai. Shi chyawm gaw, li mai de punghkum ntsa e yup pyaw nga ai. Shaloi shanhte shi hpe jasu nna, Sara e, anhte mat mat na hpe nang hpa n nawn nga n ni? ngu nna shi hpe tsun mu ai. Ndai gaw, Yesu hte rau shi a sape ni hka wora hkran de rap wa ai aten hta na mabyin langai mi rai nga ai. Dai gaw, ndai gaw yu ai shaloi, hka wora hkran de rap wa ai aten hta li hta kadai lawm ai i nga, Yesu lawm ai, Yesu lawm ai. Dai gaw Yesu gaw gara kaw nga taw ta nga yang e, li mai de, li punghkum kaw shi yup pyaw nga ai, yup pyaw nga ai. Dai aten hta hka ka-ang kaw du shaloi, nbung laru law law bung wa, nbung laru ja wa, hkaleng ni hta wa ai, li kaw hka hpring wa, ni, li kaw hka hpring wa ahkying dan hta sape ni gaw shanhte a atsam de shanhte shakut ai, shanhte a atsam de shanhte shakut ai. Rai timung, gara hku shakut kut, hka kade htawk timung, hka n ma. Shanhte n dang wa sai. Shanhte atsam de shanhte grai shakut yu ai, rai timung, shanhte n dang mat sai. Rai timung, dai aten hta Yesu n lawm ai i nga, Yesu lawm ai, dai li kaw Yesu lawm ai. Rai timung, hpa majaw Yesu gaw, hpa majaw yup taw nga ai? Hpa majaw Yesu lawm nga ding, Yesu gaw hpa majaw, shi nan shi azim sha hpa majaw nga taw ai, hpa majaw yup pyaw taw nga ai, hpa majaw n dum ai? Hpa majaw ta nga yang e, Yesu dai li hta lawm taw nga timung, shi a masha ni gaw, sape ni gaw, Yesu hpe shara ahkying aten n jaw ai, shara n jaw ai, shanhte na atsam de shanhte shakut taw ai majaw, Yesu gaw hpa bungli n galaw ai, dai hpe mu lu ai. Dai majaw anhte Hkristan ni a asak hkrun lam hta mung, anhte Hkristan rai nga ga ai, Karai Kasang a kasha rai sai nga na anhte tsun nga ga ai rai timung, dai ni anhte a atsam hte, anhte a bawnu machye machyang hte, anhte a byin ai kung ai hte rau sha, anhte ni naw shakut taw rai yang, anhte naw shawng de dai hku naw lahkam sa taw rai yang, Dai ni anhte hta Karai Kasang galaw ya ai Karai Kasang a mauhpa sakse hpa mung anhte ni mu la lu na n re ai, hkam la lu na n re. Dang e ndai aten hta hpa baw re i nga, shanhte gaw shakut ai, gara hku n lu mat sai. Dai aten hta kadai hpe dum dat ai nga, Yesu hpe dum dat ai. Dan na Yesu hpe wa su la ai, "Sara e, anhte ning rai na li hta kabut mat na hpe nang hpa n man nga n ni?" Yesu hpe tsun wa. Shanhte hpa n dang di mat sai, dan na Yesu hpe shanhte shara jaw dat ai shaloi, Yesu gaw hpa baw di ya da nga, Yesu gaw dai kaw byin taw nga ai manghkang dai hpe shi lit la kau ya, i tsun yu gaw, lit la kau ya ai, nbung hte laru hpe shi shazim kau ai, shi shazim kau ai. Kaja mung dai aten hta hka leng ni, nbung ni mahkra zim mat ai, azim sha rai mat ai. Npu kaw bai matut hti wa sha anhte mu lu ai, azim sha rai mat ai. Dai gaw, ndai gaw hpa baw tsun yu da nga yang, dai ni, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte asak hkrung lam hta, mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten hta, mungkan hta byin ai lam ni, anhte hpe myit ru shangun ai zawn ai lam ni law law anhte hta nga na re ai. Myit n pyaw hpa lam ni, dai ni anhte hta law law nga na re ai. Anhte kaw myit hkyi lit li taw nga ai lam ni, anhte dinghkrai shagu hta langai hte langai n bung ai lam ni law law anhte hta hkam sha nga na re, anhte ni lit li nga na re. Rai timung, anhte hta byin ai lam hpe e, Karai Kasang hta anhte ap nawng ga, anhte ni Karai Kasang hta sit sa wa nna, anhte a mabyin mahkra hpe Karai Kasang hpe ap nawng ga, ap kau ai shaloi, Karai Kasang mahkra lit la nna hparan ya kau, hparan ya aten hta, dai ni na byin ai lam mahkra gaw azim sha rai mat na re ai, anhte ni simsa lu na re. Mi sha, li kaw nbung laru grai hta wa ai, hka leng grai hta wa ai aten hta, shanhte atsam de shakut ai n lu ai, rai timung, Yesu hpe shara jaw dat ai shaloi, Yesu gaw dai manghkang hpe hparan kau dat ya shaloi, azim sha rai mat wa ai. Shanhte hpa myit tsang ra masai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni mungkan lam ni hta anhte na atsam de anhte shakut taw ai rai yang, dai ni anhte gara ma lawt lu na n re ai, ngut na n re ai. Dai majaw, Yesu hpe anhte ni ahkying aten jaw ga, Yesu hpe shara jaw ga, Karai Kasang hpang de anhte sit sa wa ga, Karai Kasang hpang de sit sa wa nna, dai ni anhte hkri ba taw nga, anhte lit li taw nga mahkra hpe e, Karai Kasang hta anhte ap nawng kau ai shaloi, Karai Kasang lit la kau dat ya shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa myit tsang na lam ni hpa n nga sai. Anhte hta hpa baw rawng wa na da nga yang e, myit sim myit sa ai, kabu gara ai, lawt lam hpe anhte ni hkam la lu na re, n-gun jaw mayu ai. Dai zawn, dai majaw, myit sha, ga hpaw kau tsun mat ai hte maren, tsi tsi ya na tsi sara nga rai timung, tsi sara hpang de machyi masha ni n sa re majaw, machyi n mai ai, machyi masha ni law wa ai zawn, dai ni anhte mung anhte hpe ban sa shangun nna, anhte hpe simsa lam hpe jaw ya lu ai, anhte hpe lam shagu hta e ngwipyaw lam hpe jaw ya lu ai Karai Kasang anhte hte nga taw nga timung, anhte hta nga taw nga timung, anhte lu da nga ga timung, dai ni anhte ni Karai Kasang hpang de n sit sa ai sha, dai ni tinang a myit ra ai lam hku na sha tinang asak hkrung hkawm sa taw rai yang, dai ni anhte myit mada nga ai, anhte ra sharawng nga ai, simsa ai lam hpe, kabu gara lam hpe anhte lu la na n re, lu la na n re. Dai majaw dai ni anhte ni hta ahkyak ai gaw, ra ai gaw kaga hpa n ra ai. Anhte ni Hkristu hpang de, Karai Kasang hpang de sit sa wa na matu sha ahkyak nga ai. Karai Kasang hpang de sit sa wa na matu ahkyak nga ai. Dai majaw ni anhte gara kaw hkyi ba taw ai, gara kaw anhte lit li taw ai. Anhte hpa a majaw anhte ni lit li nga ai. Hpa hpe anhte myit ru myit tsang hkrum nga ai. Dai ni tsawra ai, myit ru myit tsang hkrum nga ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hkrum nga ai myit ru myit tsang tsinyam tsindam kata kaw nna, dai gaw anhte gara hku na e, ndai kaw na lai di na i ngu ai hpe, tinang a atsam hte, tinang a bawnu machye machyang hte sha anhte htai lai taw hku n re sha, dai ni Karai Kasang hta sit sa ga, Karai Kasang hta anhte sit shang wa ga, anhte hpa n dang di sai, ngu na Karai Kasang a man hta anhte sit sa wa na, anhte hta byin ai hkam sha nga ai lam ni, anhte lit li taw nga, anhte hkyi ba taw nga lam ni mahkra hpe e, Karai Kasang hta anhte ap nawng kau dat ai aten hta e, Karai Kasang gaw dai anhte a byin ai manghkang mahkra hpe shi lit la ya na, shi hparan ya na re. Dai aten hta dai ni anhte hta e, anhte ra taw nga ai, anhte myit mada nga ai, myit sim myit sa ai chyeju, kabu gara ai chyeju, anhte hkam la lu na re. N-gun jaw mayu ai, tsawra ai nu wa ni, kahpu kanau ni, yawng hkra hpe n-gun jaw mayu re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte hta grai mai kaja Yesu anhte hte rau galoi mung rau nga ai, hpe dum ga. Dai ni Yesu anhte hpe galoi mung shaga nga ai, shani shagu anhte hpe shaga nga ai. Hkyi ba na lit li kun ai yawng hte ngai hpang de wa marit, wa marit. wa marit nga ni anhte hpe shaga nga ai zawn, dai ni anhte mung Hkristu hta anhte ni sit shang wa ga, Karai Kasang hpang de anhte sit shang wa ga, Karai Kasang kaw du hkra anhte sit shang wa ga. Dai ni anhte a myit masin Karai Kasang hta manoi nga ga, Karai Kasang hta anhte ni n-gun la nga ga, n-gun jaw mayu ai. Dai aten hta dai ni anhte na asak hkrun lam hta e kaja wa, kabu gara ai, simsa ai chyeju ni hpe dai ni anhte hkam la lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Bai na, Chyum daw langai mi hpe matut nna hti mayu ga re. Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33 hpe hti na, ndai gaw Karai Kasang anhte hpe hpa baw tsun ai ta nga, Yesu Hkristu anhte hpe tsun da ai ga langai mi gaw hpa baw ta nga yang e, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte ngai hta ngwipyaw a lam lu la myit ga, yang gaw, dai ni anhte hta ra nga ai, anhte myit mada nga ai ngwipyaw a lam, gara gaw i nga yang e, ngai hta ngu ai Yesu hta re, Yesu tsun ai ga re ndai gaw i, nanhte ngai hta ngwipyaw a lam lu la myit ga. Dai majaw ngwipyaw a lam gaw kaga kaw, mungkan kaw n nga. Mungkan lam gara kaw ma anhte tam yu ting, ngwipyaw a lam anhte kaw n nga ai, mungkan hta n nga ai. Dai majaw, Yesu gaw, ngai hta ngwipyaw ai lam lu la myit ga. Dai majaw, ngwipyaw a lam gaw Yesu hta sha re. Anhte ra taw nga ai ngwipyaw a lam Yesu kaw re. Dai majaw, dai ni anhte Yesu hta anhte sit shang wa ga, dai Madu hta anhte sit shang wa ga. Hpa majaw i nga, ngai gaw mungkan ga e nni nkri, nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai. Anhte ni mungkan ga hta nni nkri hkrum sha ai. Rai timung, dakrin dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai, ngu mu ai. Anhte mungkan ga hta asak hkrung ai majaw, mungkan ga hta anhte nni nkri hkrum sha na re, rai timung, dai ni anhte ni hpa n tsang ra ai. Anhte gade ram nni nkri hkrum sha taw rai timung, anhte hpe ngwipyaw lam hpe jaw ya na matu, mungkan hpe awng dang ai, mungkan hpe padang dip da ai Yesu dai ni anhte hte rau nga taw ai. I dai majaw, Yesu hte rau rai yang, dai ni anhte hpa n tsang ra sai. Dai ni anhte ra taw nga ai ngwipyaw lam Yesu hta re. Dai majaw, tsawra ai anhte kanu kawa ni, kahpu kanau ni, Hkristu hta kahpu na yawng hkra de, dai ni anhte ngwipyaw lam hpe lu la na matu gaw, mungkan ga kaw tam yang ngwipyaw lam n nga ai. Anhte ra taw nga ai ngwipyaw lam gaw Yesu hta sha re. Yesu hta n rai yang, ngwipyaw lam hpe anhte sep kawp n lu la na ni? I dai majaw, dai ni anhte hpe ngwipyaw lam hpe jaw ya ai Yesu hta anhte ni sit shang wa ga, anhte hkri ba na lit li gun taw anhte yawng hkra hte, dai ngwipyaw lam hpe lu la na matu gaw, Madu hpang de anhte sit shang wa ga. Dai ni mungkan hpe awng dang ai Madu Yesu Hkristu hpang de anhte sit shang wa ga. Dai ni anhte shi hpang de sit shang wa rai yang, dai ni anhte hta e byin ai lam mahkra gaw, Yesu shi lit la let, lajang ya shaloi, hparan ya shaloi, manghkang mahkra gaw ngut mat nna e, asim sha rai na, anhte ni ngwipyaw lam hpe lu la na re, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Yang gaw, ya tsun mat ai kaw na, kanchyum hku na gaw hpa baw hpe sha tsun lu na nga yang, dai ni anhte hta e Karai Kasang hpang de n sit shang wa yang, anhte ra taw nga ai ngwipyaw lam hpe anhte lu la na n re. Dai majaw, ngu tsun mayu gaw hpa baw ta nga yang, dai ni anhte hta ngwipyaw lam hpe lu la na matu, Karai Kasang hta anhte sit shang wa ra nga ga ai, ngu na e mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam ni hta e, kaning re ahkying aten hta rai timung, kaning re jam jau hkrum nga ahkying aten hta rai timung, pyaw ai aten hta rai timung, n pyaw ai aten hta rai timung, machyi ai aten hta rai timung, hkam kaja nga ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte ni Karai Kasang hta anhte sit shang wa ga, Karai Kasang hta sha, dai ni anhte hta ra taw nga ai ngwipyaw lam mahkra Karai Kasang hta re, Karai Kasang hta sit sa wa li yawng hkra hte gaw, ban sa ai chyeju hpe, ngwipyaw chyeju hpe hkam la lu na re, ngu na e, mungga kadun mi hte rau, n ram mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat nngai law. Yawng a ntsa hta Karai Kasang matut na bau sin nga u ga.